Bakunzi ba Mayaga TV, umeze neza? Ndizera yuko umeze neza, kandi iyo umeze neza natwe tuba tumeze neza. Uryoshe uburyoshe. Nkuko bisanzwe rero ni MC Gire kuri micro, côté ya kamera naho ndi kumwe na Vivi La Familia. From now rero turi mu biki? Neza na neza turi kuri Stade Noir. Stade Noir ni muri ya campagne nyene yo kurabira hamwe ibintu byose bishobora kugira inuze, bishobora gutuma imico n'akaranga bitera imbere. Ariko uno munsi rero tukaba twagendeye Assurance BK. Assurance BK, ndi kumwe n'uwayiserukiye, ndakuramukije. Amahoro. Umeze neza? Yego, ni sawa, ndashimye. We ndabona ifashe ni byose. Muri BK niko tumeze. Okay, BK mu majambo yose ni iki? BK ni Business Insurance and Reinsurance Company. Ah, okay. Hama ku muntu atazi Assurance BK ni iki, ngomba yuko rero uyi developer yose cyane. Assurance BK ni ishirahamwe ry'abagwizatunga bagiye hamwe kugira bazane ibintu bishasha mu gisata c'ama assurance, cane cane mu gutanga ama assurance hamwe no mu gutunganiriza abashikiwe impanuka. Ego, twebwe muri Assurance BK dufise ama produits d'assurance yose muzi abaho. Turafise assurance automobile, turafise assurance incendie et risque connexe, turafise assurance transport des marchandises, turafise assurance maladie, assurance protection crédit, turafise tout risque chantier, caution, vol de fonds, turafise assurance vie, igisata ca vie naho turafise prévoyance décès, turafise protection crédit, turafise assurance éducation n'izindi nyinshi ntashoboye kuvuga. Yego. Okay, ayo yose n'amaserivisi mufise muri Assurance BK. Yego. Okay, Assurance BK yaje ryari? Assurance BK yatanguye mu 2017. Mu 2017? Yego. Ariko tinanye kuyimenya muri 2020. Ni buke buke, twatanguye buke buke, mugabo aho BK igeze ubu unya ni ahantu hashimishije. BK irazwi mu gihugu cose, turi hose mu gihugu, dufise ama agence BK i Bujumbura, mu makomune yose n'amakartier turafiseyo aba agent bacu. Ni ukuri BK urugero igezweko ubu ni urugero rushimishije, kuko hariho n'ama témoignages atangwa n'abakiriya bacu bivaye n'ukungene batunganirijwe, bivaye n'ukungene bakigwa iyo baje batwitura. Urugero rero BK igezeko rurashimishije, kuko no ku ma réseaux sociaux turiko, ahantu hose BK twarahashitse. Ahubwo kubona utari utuzi, vraiment ni ukuri wewe sinzi aho ugendera. Ndakubaze, urabona muri kino gihe abantu bose bamaze kwishiramo yuko ama assurance ari ibintu vy'ubuescroc. Mwige muriko mukora iki kugira ngo mukure mu mutwe ivyo bintu abantu bamaze kwishiramo? Ego, nico niho nakubwiye ko BK twaje tuje guhindura ibintu bisanzwe bihari. Hari abantu bishizemwo yuko ugiye mu ma assurance canke mu mabanki bakwakira nk'irarirari, badashaka kugutunganiriza mu vyo uba urimo. Twebwe muri Assurance BK, abantu baje batwitura turabakira neza, tukabatunganiriza neza kandi mu mwanya muto. Ikindi kintu, iyo umuntu ashikiwe n'ibibazo muri Assurance BK turamutunganiriza, tukamwitaho. Twebwe ufashe assurance iwacu ntibiba biheze, tukuguma iruhande, tukaza turakwitaho mu bintu vyose ugenda uracamwo. Ushikiwe rero n'izo mpanuka tukagutunganiriza mu mwanya muto. Muri BK rero twaje duhindura ico kintu abantu bishizemo yuko ama assurance ari aba escroc. Twebwe turatunganiriza abantu, kanatsinda dufise capital social nininya, dufise aba réassureur benshi badufasha gutunganiriza abo banywanyi bacu. Ntaco tuma tutabatunganiriza. Abakozi ba Mayaga TV, murumva yuko Assurance BK ni mu assurance vraiment jego ndavyumviye na ndavyumviye nga sivyo. Ndumva neza yuko bakora neza, bakora neza. Okay, umukobwa nagomba ndakubaze, sivyo? Mwebwe nka Assurance BK, sivyo? Vyagenze gute kugira ngo mwumve yuko mushobora kuzana iyo assurance? Natanguye ndabivuga, n'aba commerçant, abagwizatunga nibo bagiye hamwe bariyumvira umugambi bokorera hamwe. Murazi ko na leta yacu yamihimiriza abantu kuja hamwe kugira bakorere imigambi hamwe. Abagwizatunga, aba commerçant baciye baja hamwe rero bariyumvira ikintu bokorera hamwe, baca batora gushinga ishirahamwe BK. Ico ni kimwe. Ica kabiri, iryo shirahamwe BK rizoza riteza imbere abo ba commerçant, mugabo riteza imbere n'igihugu, igihugu cacu mu gisata c'ama assurance. Kiracari nka gishasha, abantu Abarundi ntibaramenya assurance icarico. BIC rero ije kugira ihimirize abantu kwikingira, ihimirize abantu gufata ama assurance, apana ama assurance ajya leta idusaba gufata yonyene, mugabo ama assurance yandi usanga akenewe. Ngaha anya ca mvuga nka assurance incendie. Tumaze iminsi tubona amasoko asha, tumaze iminsi tubona amazu asha. Ubu rero abadandaza, BIC yaragiye ku kivi, irumvisha abadandaza yuko bakwiye kuza barakingira ibidandazwa vyabo, n'itunga ryabo, n'itunga ry'umuryango wabo. Twarabegereye, turabigisha ineza ry'iyo assurance incendie. Ubu unya barayifata ku bwinshi. Ego, ndashaka mpimirize n'abandi bariko barumviriza baze muri BIC bafate assurance incendie. Tutanga ibintu vyinshi muri assurance incendie bitari bimenyerewe ngaha mu gihugu cacu. Karibu tubatunganirize, kandi igiciro iwacu ni igiciro gitonya cane. Oye, muravyumvise, ariko avuga ibintu vyinshi, ariko Jesse nibaza yuko vyo biri mu mikavyo, ariko tuzere yuko ari ukuri. Oye, ndagushimiye cyane, uvuze vyinshi, ariko rero tubasanze kuri Stade Intwari kandi ni festival ikirahaba, sivyo? Nizere yuko nimuze bandaniza mukorera ngaha. Nagomba no kumenya nk'ubu nyejo nk'umuntu yobona iyi video yama akavuga ati aba bantu baronka gute? Ashobora kubaronka gute? Twe dukorera muri centre ville, kw'ibarabara ryitwa Avenue de l'ONU nimero 6. Iryo barabara ku batarizi ni uje uva kuri rond point ijya ya Bancobu, ugenda nk'ugenda kuri Polisebe, ibarabara rya mbere rimanuka ibubamfu, twebwe turatangura ibubamfu nyene. Ego. Okay, ndagushimire cyane, ni byinshi munangere gukorana namwe. Ego, murakoze cyane. Akajambo ka nyuma rero kuri abakozi ba Mayaga TV, n'akajambo ka nyuma nyene kuri Assurance BIC. Akajambo ka nyuma nuko nagomba ndabahamagare muri benshi muze kudushorera muri assurance BIC. Badandaza cyane cyane, mwebwe namwe mufise amazu, mukingira amazu yanyu, mukingira ibidandazwa vyanyu. Karibu muri assurance BIC tubibafashemwo. Mushikiwe n'ingorane turabaserukako kandi tukabatunganiriza mu mwanya muto cane. Hama ku bakozi ba Mayaga TV naho? Chance. Oya, babwiye bagire s'abonner. Ego, mwiyabone kuri Amayagwa TV nabagrave. Okay, murakoze cyane bakozi ba Mayaga TV. Nako ndakorana ikiganiro n'umwe mu basanze ba mbe hajya userukira Assurance BIC. Oya, je nkora muri assurance BIC, ntwara igisata ca souscription. Mwavyumvise, nkatwe sisi maternité navyo tutoshobora. Murakoze cyane, ni hano mbere nyene, mudushigikire, kandi kudushigira si ibindi. Raba ahantu handitse ko s'abonner, ufyondeko, amwe tubona agakengeri nako nyene ugafyondeko, bica bigenda neza cyane, gaca kavuga ngo turu. Hama ukaca wibera uwa mbere mu kuronka ibiganiro vyacu. Murakoze cyane, ciao ciao.